mai le suafa mamalu o le atua le tamā le alo ma le agaga paia. Amene. Le a maua le matua ma le tusi sa faitauina e lau tusi le salamo lo mataupu e luas fu ma le fā alona fai upu o le au faitauina ina fae ai lunga o tō ulu o tō fai tō ai ia fae ai lunga o tō pui o le whamavau se iulu atu ai le tupu mamalu o ea le nei tupu mamalu o le li o au o ia lama le tupu mamalu o le upu mamalu o se upu tāua tele o le upu foi ua ilonga tangata e te tau ai o le whasinonga foi lea o loo whai loa mai i le anga nu le vata puia ma le ava fata e a mata i tonu a inga to tonu nuu ma e kale sia e le ngata i lea a o le malo i ona tai ai whapena foi fale whainga aluenga ese e o lama i le lalo langi ua iai e ua ilonga mamalu e peitai o le maule nei mai a ta vita sa langi aina na pesi pai mai le lalo langi ma mea ua tumu ai o a lea li ia ai sea ua ilone lea ta vita lea tua e ona mea uma o le tua e mamalu fai mai whae ilunga o tō uru o tō whai tō ai whae ilunga pui o le whavavau o lo tau mai e tā vita i tangata ina ia whae ea ma whapena o na sao niuni se ia fio atu le tupu mamalu a fio mai la le tupu mamalu e tali fia e whailoa i winga o tangata ina ia lātou i loa o le atua lava o le tupu mamalu tali tonu fo le tāofi fai mai tā vita o le tangata na te whaia lea tūlanga o le whaia ea ma vaa aia nga i le atua ua ia i loa le mamalu o le atua fai mai o le lalo langi ma mea ua tumu ai o ale li ia o mea umana whaia le atua o mea e mamalu a le ala se tali ia i tātou o le a se langona mase manatu ia i tātou ai se a ua whewata uai a inga o nuu ma e kālesia e ai se maafu anga o te tonu o lewa e o le tali e ai a wafoi ua saili mamalu le tangata ua manao e whao mai le mamalu o le tua mo ia o le ala foi le nā e whewai mai ai ai ua manao ale tangata e sisi ai lana fua ma whape aifo o ia lava e mamalu ai mana tua sai ai le mamalu a le ifofoina le larolangi e le tu a le mamalu foi le nā na tu ina mai e le atua mo tangata uma ina ia ola ma fia ma whao ngā te tau e le ai se wha mau alunga ana le wha mau alalo ma whape aifo ia vi ia oe le atua mamalu a wā u o mamalu ina ua e wha mamalu mai i oe le atunu ue le leitai au o le mamalu o le atua o loo tātou mamalu ai e le oe ona a o le atua wana ia avatu ma au mai tātou te sapi ai tali tonu foi le tāofi o le nā se fe au mo le nei tai au
A tātou wanga atu I whiau mga ruenga o tofi matiute, ua to tofi ai I tātou. Tautuana, wa o leala na e a whai nai I to tonu whale whai ngā ruenga, ma so se matata, ina ua e amo e oe le mamalu. Ai le manatua le ona le mamalu ua watu I ati oe. A e taua veina, o nā tonu lea o au fuafuanga ma au whaingo whai I te tonu o ngā luenga whātino. A wā ua e langona ina le mamalu mai le atua o lo tātou sapi ma fia fiai. O le mamalu ni tu wā toa I lo nalo o Yesu Keriso. Nā fuai o na tau matanga I le sā tauro. Lea na toe tu manu malo. Ina ua ia whaonga ina le mamalu mai lona tama. E sau se ilave ina le lalolangi anga sala. Ina ua lato lei loa le mamalu o le atua. Le mamalu le nana. Ta feifo lona toto. E ta fia ai le palapala ma le lelea o tatou ang sala. Wang mauai e tatou le whaamangalo ina. Ona o lona alofa. Mo tatou lana whanau. O le mamalu o mamalu. O le atua lava ia. I le suafo Yesu Keriso. Amen. A tatou pese le pese. Tolu ma le wha le vi inga o le atua.